Felly, rhowch y croeso twy'n galon iawn i'r Prif Gwnstabl Brunstrom. Diolch yn dda iawn, Mr Cadeirydd. Bod y da i chi gyd. Efallai, i bod wedi darllen yn y wasg leol, bod aelod seneddol o Gogledd Cymru wedi meirniadu i yn gyhoeddus am ddiweddar am ddod yma i siarad heddiw ac mae hynny heb os wedi fy siomi. Os oedd yn angen fy argyhoeddi fy mod i wedi gwneud y peth iawn yn derbyn ar gwahoddiad, dyma fo. A bydd ddoth yn ôl at y mater yma yn nes ymlaen. Dwi am ddechrau, beth bynnag, mae'n modd eitha od i Prif Gwnstabl mewn lyfrau trwy lefaru Rhan o gerdd fydd yn cyfarwydd i chi. Roedd T.H. Parry Williams yn athro Cymraeg yn Aberystwyth am 10 mlynedd a hugain ganol ganrif ddiwethaf. Mae rhan yma o hon yn iasol o berthnasol i'n presenoldeb i yma heddiw. Hon. Beth yw'r ots gen i fi am Gymru? Damwain al hap yw fy mod o'n i libot yn byw. Nid yw hon ar fap ond ddim byd, ond giltyn o gilfach gefn, ac dipyn o boindod i rai sy'n credu mewn trefn. Mae'n berthnasol am 2 reswm i mi. Yn gyntaf, am fy mod i'n rhan o mewnliffiad. Yn hefyd, am fy mod i'n uwchswyddog heddlu. Rhywun sydd, fe fyddach yn falch o glywed gobeithio, yn credu am engerddol mewn trefn. Felly, beth yn union ydy'r ots gen i fi am Gymru, a pham? Dwi'n Prif Gwnstabl Heddlu'r Gogledd Cymru. Ac mae'n wir, mae trwy hap a damwain dwi'n byw yma. Fe ddoes i yma i wneud swydd fel rhan o erfa yng Ngwasanaeth yr Heddlu Prydeinig. A bod yn hollol onest, y reswm ddaru mi ddwad oedd yr afordir a chyfn glad. Ac yn hanner o beth, mi allwn ni fod wedi cael fy hun yn yr Alban neu Gernyw. Doedd ni'n gwybod fawr ddim am Gymru a Chymraeg, a llai fyth am y Cymru. Roedd y resymau am symud yma yn rhai cwbl hunanol yn y llai cyntaf. Ond ar y llaw arall, bydd oes i yma yn wirfoddol, ac ro'n i'n gwybod beth oedd yn fy wynebu. Yn cyfweliad, pan ges i fy mynodi, gyfanodd awdurdodau heddlu i mi ddysgu Cymraeg sylfaenol. Ro'n i'n amlwg yn barod i dderbyn y her, petai ond er mwyn fy wneud yn ymgeisydd mywydeniadol. Ond ro'n i'n gwybod ar y pryd y byddai'n rhaid i ni gymryd y her o ddifri, os oeddwn ni am gynnal fy hygrededd. Roedd yn amlwg cyn i mi gyrraedd yn y wlad fod siaradwyr Cymraeg yn y Gogledd yn eitha sinicaidd, ac hynny o lafar ac yn gyhoeddus. Ynglyn â ffynodiad, dyn dŵad arall, carpetbagger o Sais. Rwan, dwi'n dechrau prydoron. Pryd hynny, doedd ni i gyd ddim ond un o sawl mater roedd yn rhaid i mi ddelio efo nhw. Felly, dyma fwrw ati i ddysgu'r iaith, a hynny yn gyfan gwbl yn llygad y cyhoedd fel o uwch bismon dwad yma. Maw o syndod i mi, ro'n i'n gallu ymdopi gyda'r her, ac os gallu i, gall unrhyw un arall efo'r agwedd iawn. Dyma ni. Dwi'n sicr ddim yn ieithydd, ac mae'n siwr ac bod wedi sylweddoli fy mod i'n bell o fod yn rhugl. Ond dwi wedi, and yn dal i wella. Ond yn llaw pwysicach na hyn, mae'r dysgu y iaith wedi rhoi agoriad llygad go iawn i mi pam y dylai pobl fel fi ddysgu'r iaith. A dweud y gwir, pam y dylai fod yn ofonnol i bod nhw'n gwneud hynny. Tydi'r
tydi y llywodraethu Caerdydd a Llundain ddim o'r un far na fi. Hyd yma, beth bynnag.